Kaulâ ta' abâli polè, kan? Tako' pabâli ka bârâ' polè. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Kaulâ ta' abâli polè, kan? Tako' pabâli ka bârâ' polè. Iyâ, pernah ngètèk, iyâ. Kèng mon kadhung mèrèng, habis jâwâ, iyâ. Habis taonan jâwâ, dhi kèng taonan. Gendor. Gendor. Kèng mon tadâ' emba, ngok rao. Sata. Betul, Mas, sepeda betul. Paon arè nyaman, no, mati. Para maso' ka lapangan, no. Ko' malem kerrap ngala' ngending dissa' ko'. Pao sè kemma, Ji. Ko' ngala' ta' ngending. Sè bâ' rowa. Laèn bolana. Hah? Mar, mar, gateng syuting, nah. Bosku. Kèng mon ngetren tadâ' jâ. Tao dâ' emma. Hadir jâ, selalu hadir. Neng adâ' jâ. Kasar ya. Kopi konèng. Anyar kan berarti ya? Iyâ. Blokir lah. Blokir ya ada. Ada. Kayaknya, Mas. Kan dia tahu paling. Iya, dia tahu. Pagar, pagar. Wah, ini yang tanah saja. Pagar, iya. Ah, dia mah. Gol. Wah, Mister Dani, Nani, Nani. Ghâddhâng kena. Ngebbher kalèlè, Jo. Yo, pertanyaan beda nih, mana aja tengah. Dur, Bon. Buh, ambu rè. Ya. Kembang malèng. Kembang neng dâlem, ya. Mara, Dik, Dik, Dik. Mari, Mot. Mari. Boh, kon duwâ' Mas Jerdi, ya. Olok-olok polè, Ki. Boh, kamerana. Oh, iya. Hah?